Өтеғасырдынан эфиргі сонуннар студияға Виктория Федорова үлелебін. Премьер-министр Михаил Мишустин, президент федеральный муньяка тухает гарепит соруктарын олоққы сухалдық тілдерін барарға министерлерге сордақтады. Туқанны кенене аңардас ияға ағаға етелдер оғылыр қуанан арсаңа өбілгі тұқтады. Президент әтетігер олоғыран отойын бастығы күніттен бие саңарды тұхынша берелі ақтай құттын, өрен әтчақсын, онду тұхынша. Маны тұхынан септелерге дері састағы олоғы жоңы балнишны лейі төлөңе, үп қарчы түнен кығылғалақ, еб олары сылджар жақталларға көмін олоқты оғыңы әбей жағалы тағары ықтыра. Аңарын толуюға әме үлі барыға. Выполнение положений послания – это безусловный ориентир работы правительства. Мы должны сделать все необходимое для реализации этих инициатив совместно с депутатами Государственной Думы, членами Совета Федерации и региональными властями. Не надо ждать формального выхода поручений. Президент все задачи в послании уже обозначил. Начинать эту работу необходимо уже сегодня. Прошу незамедлительно приступить к проработке поручений главы государства и подготовить необходимую правовую базу. Манатыгынан дойду бірбыталыстывата 2-тігінші сүрбек кызыл 90-ню бастығы күніттен страховкалы ақтарға төлебірі онна пособиені саябылыңята суық түхерері тұрорсар. Тұстақ соқуыны Госдума пленарнай мұннағар үхіс ағыға ылыннылар. Документы ылларынан балнишны лейі онна ие пособиетін үлі бері әтчі болбаққа социальная қаралтта түхерер болуқтақ. Оттон әме дойды президенті Тухайын әтейтін Ленскей клубынна социальны чинчи экспертный институтын кытачылыра жүллестілер Республика бағалыға айсы Николаев Белет әбітінен инфраструктурный кредит туту проектора үліға кейретігер төхі болуқтақ. Маннық бюджетный кредит сыллағы ставката 3% үрдігі суық 15 сылға дере беріліқтақ. Оны оқы маннық өйебілінен федеральны тағымға тұрғытуға аспытыра проектор туханықтара чуалан сол тутута олық жағақ коммунальны қағайстыба онна общественный транспорт сетем. Мы планируем ряд важных инфраструктурных проектов в ближайшие годы уже запустить, реализовать. Конечно же, наиболее значимыми для республики, ну, для, наверное, не только для республики, для Дальнего Востока, Северо-Востока страны является Ленский мост. Как раз мы сейчас уже пришли к соглашению с правительством о пропорциях финансирования. 50% федеральный бюджет, 50% средства регионального бюджета и концессионеров. Мы, безусловно, заявку подготовим и подадим, в первую очередь, для использования как региональной части на строительство Ленского моста. Это существеннейшим образом удешевит проект для республиканского бюджета, так как если бы мы привлекали бы на рынке деньги, мы бы их привлекали под 8-9% годовых, ну а сейчас 3%, так и на 15 лет. Это совсем другая экономика проекта. Безусловно, очень важны для нас меры поддержки материнства, семей с детьми. В целом детство в Якутии всегда традиционно отличается большим показателем по рождаемости. Мы на первом месте на Дальнем Востоке уверенно. И в целом по стране 7-е место занимаем по коэффициенту естественного прироста населения. Бүгінгі тұрғынан республикаға әбей ағуанағыз кеге саңа коронавирус инфекция тұр сұтылынна. Ол егер жүкузкайға бүй ғаналтта, мені қаңалас ұлығығар 10 түет, таттаға 5, Нүрбаға түет, Нерінгірі районығар 3, қаңаласқа 2, 16-данға кебәйге, Мерінәйге, Чұрапчыға бейбді кегігір еді. Суқ кегер 2 түхінші 7-тінші ең ұғылынна, бүгінгі күнгі 114 түхінші 212 вакцина доза тәкәлі, бұл нені ағалылы бұд вакцина 9 сылай 6 дәхәтей бірғынын туғандалар. Бастығы бұғыны 103 түхінші Ағуын бірге, ол егер 6-10 тақсабыт сүрбе 5 түхінші 39, 10-10 2 бұғыны 5-7 түхінші 210 ағыз кей, ол егер 13 түхінші 300 сүрбе ағам састағы жан ұлла. Республика правительства тын мұннағар суылы ехі соқсатар ұрақ нәйленелеқ бұндар олық тоқтырын социальный әйге олырыр же коммунальный қағайыстыва онны энергетике бейектерін қатшерға надалақ табар бұрудуксес бейегін бейергеттілер. Манна уматық не бұрудуктата. Социальный солталақ ас бөл ты қағайыстыва тығар тұттылар бұрудуксия әм том кейрер. Бұ бұрудуксияны ұрақ суылы ехі соқсепдерге бастықы өчіреттер дектірі местетігер саппағы кемегер қатшері контроллықтыра.
Манасерге республика правительства тыгар огай махсайынгы сынялаган чебдегерейтен терии вопрогын эмне жүлләстелер. Муньякка санитарно-эпидемиологической балагыняттан көрен лагырдарга бир смена болжоғын рыттылар. Ол курдук ого түгірік суккос тотасыл жар лагырдар смена сүрбе бир хонук санаторийга сүрбе түет, кылгас болжоқтоғы он түет хонук болуқтах. Правительство бресседателя Андрей Тарасенко саяпканы кумую, испехектери оңыру дженкети көстюхтеягын, қаз бидди төрөппүкке информацияны интернет нөңөкөр олорор кыах бар болуқтаган этте. Санатан этте федеральный муньякка тухайын этетигер дойду президент Владимир Путин ого сайынгы лагырга путевкатын сыгынатын аңарын төрөппүкке төнүнлерге этийкилер биде. Дойдурдунан ыдыллар нэхилене берепихин маңнайгы түхімеға мусустар маңнайгы күнеттен баратурар сахасергер берепихи ырақ бар ауған алтта бөлекке участак коңыроллор. Сихили Екатерина Мосова кепсир. Туз қоту бар, онны ырақ солы ие суық нэхилектері қабан қолбан 15 улуска суот 3 уот ыдыллар. Мантан ағыс орион қаз бир лоқтоғын туғынан женчақчы мүнюллар. Онны ағыс сәтті улуска берепіс сорох бөлекке болар. Жон сәрге қата қап сабар қоруйдан әппеттен ер, инегінан мусустарға түрден 2 тұғынша кейіне сүрі уақты ақтарыттан ауан ағыс біргенін көрістілер. Хоту улустарга рахсатар улустарга перепись пыт урку курдук нема на наста ула таку маханнан огнам бран бу планшеттар он уже келлилер олегин он но переписчиктар планшеттары буро балан көртүлер он не астынкалары үчүгей контролурга бреберкелеге планшет үчүгей биттен он нук астынка бердилер переписчиктар. Суот учуот бастыгы түйімеғар юе білуілер көхтеоқтүк күтінілер. Кығынғы суол бұстылығына туту бұл жаған үлені үміріттілер. Білігін анкеталары улус кейнегер нардылылар сағылылар. Уан сыллағы түмігі санаттаққа юе білуге сүрбе бір түгінчам 660 кейі олырору. Оны аны күхін чопчылуық иніне ұрақ 4 бүйелекке берепіс бүтті. Толуя, маңас, кіркей. Республика правительства Хемелёвка чуть-чуть на тасилы электригер барда. Мы на биге перепишек там на перебивке на бюджетных улелятелер, не когда был карастануя тюбер. Бары мерене тутуулан ытылына. Быйылгы берепис үс анал кумагытыгар 33 ыйтыылаах мантан сүлбек ките тус бэяга сыганна колобур касастаакын туох үрактаакын үлең жарыгын онтон икиз бланкага кайдах услуобияга олорорун туһунан ыйтыылар суролубуттар. Бул ханнык материалдан дие тутулубута хас сылга тутулубута интернет бар дус сокту телефон бар дус сокту ден он вопрос кетпетибит он намык үслис ве дем бар бу омук сириттен келбит граждандарга хетте вопрос так переписнули эметорлор. Дойду нехилиннете эблинне ду төттүрүк оорете ду кини кайдах олорор экономиката өрө таксар ду бу тугунан сибиденелери берепис сүрүн чагагар балаган айттан түмен барыктарам маныха сударстваннай өңө порталгар кирен багат түнен эмие коройдуакка сөп болууга. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Жакускай. Быйылгыттын бүлүүн эртүөт тыах хайыстыбатын ас үөл терилтетигер уун болжокко караллар олохтоог продукцияны оңорор болуктара саңа сыяк бастыкы продукциядан биги сунтардагы корреспондент көрдү. Пластик тетрапакет ихитте олохтоо үт миниге хабетерери түргенник борту болан коматор маннык кыгалга соторунан быхарылар кыктанна ол курдук республика тытын кайыстыбатын министерствата туруктаах астыр өлүр терилтелери саңа оборудованиянан качен сагалата. Сунтар улуугар аан бастыкы ден жарылыктаах беле түген тоскойдо ол курдук күндөйтеагы сырдык артык кооператив аны алта уюстата угуннук караллар үт продукциятын оңорон сагалыага. Технолог Сергей Еремеев Челябинскейттен келесулдер, инженер-технолог Дмитрий Менников қас қамсаныытын қырағаты кетер, мұнарбытын ұйытан егер. Түрдіс көметі әрт барытын таңам бітер, дебет беребек кілі білген проверішіне топ үлелер барат ұралдар. Кейі бұттан әрі қоға бет. Барыт электроника олан бейті ара-ара қол бұл. Сырдық арты кооператив оңырын тағарар продукцията әлбәк автоклав сыға үлелен бардағына сылға 200 тонна стерилизованной үйті оңырын тағарар соруқтақтар. Бәбет министерства бұтығар, бұл переработка департаментіңгар ұлақан мақтал бұсын. Терді біз маңнан туғанан білігін боллағын отын үйті стерилизациялық бұд алтайдақ тұшуын қоңыр оқ бұд әттен оңына
отонтон сироптары, бареньялары, онна огуротагар үлелехтир. Нехилек осколата агротехнологический хайсхалах. Сыллата опытыран үнәйләрен араха кәмәе элбән, оны батарыга ырхаттары көрсөлләр. Оннағыр бары турынан кенсербәли сатыллар. Катасаңа сыяқын өтінен туханар болуқ бүттен өрәлләр. Бият, оны батарар бұдыр әрей көрәтші бит. Болғыр, бәйбіт, тұта хайдан атылан, онына күхінгі біле, оңыр хуқтар бұтын, ярмаркаларына неген атылыр бұт. Икки час устата бетин сүмәһнигер буспут ынакатиттен тушонка күн сирин көрдө. Сыттын сымардын амтанын жажиңнак тушонка. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Саха телевидениеде Сунтар. Сотору кеменен үйренәчилер оскуулага онна жыйга туһунан формалах сылжактыра. Дойду үйрөгөн министерствете үйренәчилер саңа таңастарын туһунан документ бигергетте. Форма алын орто ону үрдү кластерге дейин харарылар өскөтүн төрөпүт жыйга кетер таңаһыталлагана үйрөк жыла сагланыын 15 күнү кенене олоктоо жаһалтага этиктех. Мені қаңыла сұлығын ломтуқан әлеген ұлықтығы Иван Лукин үйі сылын қартысқаға түйерер бәчәттен тағарыр. Оттон бұлырын социальный қаралтын үңі бизнес план көміскен, сүз бүйінтіңші солқыбай көмін ұлан саңа обарудабанынан қачынан үлелі қамсы сылжыр. Иван Лукин сөбілүр жарғын үлін ұстан үлілабіті бұйыл үйі сылығар барды. Кырджықта сөбілүр жарғы туғанан әбі доход келерінер санаттан бұлырын батчаларға Иван социальный қаралтын өңі бизнес бұлан сұруян көміскен сүз бейін тұйыншы солқубай қартчылан әбі принтер саңа фотоаппарат атылыған үлілі қамсы сылжар. Үлілі Улеливим кадр дами, он кендерми поддержка ландер, самозанятостан, грантлар бар көмілспеттер. Иван Нехилегин культуратын кейінен олықтоқ жағалтыны кітары сыстылу лэхэр. Тэрэхінерге грамата ұрын тахарарға, арас плакаттар макеттарын оңруға, хартысқа, видео стутугар тутақ кейі. Аңарда спечаттен ұраты Иван хартысқа түхерінен әмей жарықтанар. Білінгі біремеға жон фотосессияға видеосиомка олағынық надығыр боланыр. Семейні паралар, соғдық индивидуарына қарыс көтігері, олған аймақ тәркітті қарыс көтігері. Кем айылғаға, кем жейгер, кем бетіңді ханалағының жей көрдік. Әдер кейі саната кейін ханығы лоқырды білінен әбі 3D принтер квадрокоптерлінен үлетін өссі кенетер бұланнақ. Е, әйден әрір, жон күрдігер әлбән әрір. Аңдас кейі бір фотоаппаратынан әдіргілі рақ бар бұл. Үрі көдір көптір бар бұлданы. Үрі ракурс ұлыр ер. Үлі ғынаты үлдір. Келіен әл бір. Бұ күрді кеннекегер әлләғ, сығылағ, сұрқтағы құтчат сөбілір жарғын үлін ұстын әбі дұқот келлерінен Иван Лукин қолы бұр болар. Гүлнара Мосова, Саха телевидениеде, мені қаңылас. Соның мүтетеннік сетігілі ақ күні.